A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi syarih sadri wa yassirli amri walau adatan min lisani yafqahu qawli. Kita panjatkan kesyukuran serta kehadrat ilahi atas dasar kepertolongan, pimpinan dan petunjuk hidayah yang tidak pernah berhenti kepada kita, semoga menjadikan kita benar-benar dekat dengan Allah, merasakan kita paling kecil di mata Allah, tetapi kita sangat mengharapkan ibadah yang kecil itu dibalas dengan yang terbaik, insya-Allah. Jadi sekali lagi kita ungkapkan alhamdulillahirabbil alamin, jadi Tuhan, jadi Tuhan yang berhak dipuji. Segala pujian itu hanyalah untuk Allah. Maka jangan kita mencari pujian orang, pujian keluarga dan pujian siapa-siapa, sanjungan orang-orang lain, kerana kita sudah memahami Al-Fatihah secara sangat mendalam. Contohnya, kita sudah meyakini bahawa alhamdulillahirabbil alamin, segala pujian hanyalah untuk Allah. Bila segala pujian untuk Allah, kita ungkapkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad juga untuk Rasulullah. Kita angkat puji-pujian sebagai tanda kita berselawat, tanda kita mengingatinya. Maka sekali lagi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebagai satu daripada usaha untuk kita merasakan bahawa kita bernabikan Rasulullah dan kita bahagia untuk menjadi pengikutnya, insya-Allah. Okey, maka hari ini kita nak bercakap, kita sudah pun beberapa kali, beberapa pusingan untuk membincangkan tentang apa dia husnul khatimah, siapa yang mati secara husnul khatimah, dan apakah penyebab-penyebab ataupun bagaimana caranya untuk kita mendapat husnul khatimah, dan bagaimana pula kita nak mengelak daripada su'ul khatimah, mati yang buruk. Waalaikumsalam Nusadah. Okey, dan juga yang lain-lain. Okey, mudah-mudahan salam kita jadi doa dan salam kita menjadi satu daripada tanda-tanda kita mahu menghubungkan ukhuwah kita. Okey, minta maaf banyak, hari ini ada urusan yang tak dapat dielakkan, terlewat sikit, tak apa, kita buat santak sampai 4:30 insya-Allah, kerana asal lambat sikit hari ini. Okey. Satu, kita kata siapa yang senang bertemu dengan Allah, maka Allah senang bertemu dengannya. Maknanya sekali lagi, siapa yang bercita-cita untuk masuk syurga, siapa yang bercita-cita untuk merasakan nikmatnya di akhirat, maka dia memang bercita-cita untuk menjadi orang yang paling dekat dengan Allah dan orang yang paling senang dengan Allah. Orang yang paling senang dengan Allah, sebab itu kata siapa senang bertemu dengan Allah, maka Allah senang bertemu dengannya. Mengapa ayat ini diungkapkan daripada Ubadah bin Asyah Samit dari Nabi SAW bersabda, siapa yang senang bertemu Allah, maka Allah senang bertemu dengannya. Ini yang dipesankan oleh Rasulullah. Kemudian Aisyah atau salah seorang isteri baginda berkata, kami benci kematian. Okay? Maka apa Nabi kata? Bukan itu maksudnya. Tetapi seorang mukmin jika kematian mendatanginya, maka diberi kabar gembira berupa redha Allah dan kemuliaannya. Sebab itu orang yang menjaga hubungan dengan Allah, sudah menyiapkan diri, sudah menjaga tauhidnya dengan Allah, sudah menjaga takwanya dengan Allah, sudah istiqamah, sudah berdoa, sudah sangat, apa kita kata, sentiasa mengingati mati, maka proses-proses ini sudah menjadikan seorang hamba Allah itu benar-benar merasa ingin berjumpa Allah, ingin bertemu Allah dalam bentuk yang baik. Okey? Maka kita, bila dikata begitu, maka dia senang bertemu, maka sehingga tiada satu pun yang lebih disukai dari yang ada di hadapannya. Maka dia senang bertemu Allah dan Allah pun senang bertemu dengannya. Sedangkan orang kafir, jika kematian mendatanginya, maka dia diberi kabar berupa azab Allah dan siksa. Sehingga tiada satu pun yang paling dia benci daripada yang ada di hadapannya. Maka dia benci bertemu dengan Allah, Allah pun benci bertemu dengannya. Ini kekuatan kata-kata hadis Nabi yang mengatakan bahawa orang yang sudah mencari husnul khatimah, orang yang sudah melengkapkan diri dengan proses-proses husnul khatimah itu, terutamanya yang pertama, menjaga tauhid, menegakkan tauhid dalam apa keadaan sekalipun, menjaga hubungan dengan Allah, menambah ilmu supaya lebih dekat dengan Allah, membaiki ibadahnya setiap masa supaya ibadahnya lebih berkualiti, dia sentiasa berdoa, sasa ingat mati, senang memaafkan orang. Maka semua ini, kalau kita sudah memiliki, sebab itu kita nak bangun juga, kita sudah tahu bagaimana nak dapat husnul khatimah. Tapi sesungguhnya bagaimana kita berusaha. Okey, bagaimana kita berusaha untuk meraihnya. Kita bincang-bincang tapi buatnya dak letih juga.
Okey, sebab itu kita pada Umi sekali lagi, biar kita belajar sikit tapi kita terus buat. Kalau kita kata kita sangat-sangat sayang dengan tauhid kita, kita sangat sayang dengan hubungan kita dengan Allah, kita sangat sayang dengan syahadah kita sangat sayang dengan Rasulullah, maka sekali lagi Al-Quran dan hadis harus menjadi makanan setiap hari. Al-Quran dan hadis harus menjadi makanan setiap hari. Sebab kerana apa kita dah bincang kemarin, Al-Quran itu adalah ayat-ayat Allah. Bila Al-Quran itu ayat-ayat Allah, maka Allah bercakap dengan kita. Maka kalaulah kita bercakap dengan orang tapi kita tak faham apa orang tu cakap, dan kita pun tak kisah nak cari penterjemah dan sebagainya. Contohnya tiba-tiba kita dapat surat dari Perdana Menteri Jepun misalnya, dan tulisannya tulisan Jepun. Okey, dia bagi kepada kita. Waalaikumsalam. Jadi apa tindakan kita? Pastinya pertama kita pergi mencari orang Jepun yang pandai bahasa Jepun dan menterjemahkan surat itu untuk kita ikut perintah apa yang dihendak dalam surat itu. Maka begitu jugalah kalau kita dengan Al-Quran. Kalau kita kata Allah bagi kita, Allah perintah kita, Allah bagi dorongan kepada kita, Allah bagi pesanan pada kita, Allah bagi janji pada kita, Allah bagi ancaman pada kita, tapi kita tak tahu, tapi kita tak kisah, maka tauhidnya akan jadi berempat, apa kita kata berjepara. Artinya sekali lagi, satu daripada cara untuk mengekalkan tauhid kita supaya dia kental, kuat dan tidak pernah bergoyah walaupun dalam keadaan sulit mana sekalipun, dalam keadaan kelang kabut mana sekalipun, Al-Quran tetap menjadi sebahagian daripada makanan-makanan yang harus kita makan setiap hari, setiap saatnya. Maka ini kita katakan orang-orang yang beginilah yang kita kata Allah bila dengar berita kematian mereka gembira. Sebab itu para sahabat berbahagia untuk pergi berjuang, pergi berperang kerana memburu kematian yang mati yang paling mulia, iaitu mati syahid, kerana ingin berjumpa syurga Allah, ingin berjumpa dengan Allah, ingin berjumpa dengan Rasulullah. Ini kekuatan-kekuatan yang kita nak angkat. Maka dia pesankan, kalau kamu suka, bermakna orang yang suka pada kematian itu maknanya apa? Orang yang sudah bersedia dengan ibadah-ibadahnya. Orang yang sudah banyak mengaku salahnya dengan Allah, sudah banyak bertaubat dengan Allah. Ini semua kita dah bincang, maka Umi hanya ulas sikit-sikit. Maka sebab itu sekali-kali ingat mati, kemudian berdoalah sebanyak-banyaknya, merasalah kematian itu sangat dekat, kemudian jagalah istiqamahlah untuk melakukan ibadah yang terbaik, maka kita akhirnya mampu untuk menjadi orang yang bertakwa. Orang yang bertakwa ialah orang yang sentiasa menambah ilmu tentang ketuhanan, sentiasa menambah ilmu tentang agama, sentiasa menambah ilmu tentang dunia dan akhirat. Kalau kita tak menambah ilmu, akan nolela, makno, okey, terima kasih Umi. Maka kekuatan yang nak dibangun ialah kekuatan bahawa kita merasa bahawa kita kalau boleh tak nak su'ul khotimah, kita tak nak mati yang sengsara, kita tak nak mati yang buruk, kita nak mati yang mulia, mati yang Allah janjikan syahid, mati yang Allah janjikan kekuatan, mati yang Allah janjikan apa? Kita kata bahagia. Okey. Al-Hafiz Ibnu Hajar berkata, Ibnu Kasir berkata dalam Al-Nihayahnya, maksud dari bertemu dengan Allah. Apa yang dimaksudkan Allah suka bertemu dengan kita dan kita juga suka bertemu dengan Allah. Okay? Siapa senang bertemu dengan Allah, maka Allah senang bertemu dengannya. Ingat sekali lagi, sebab itu kita katakan kematian itu sangat dekat, tapi kita tak pernah masuk dalam kepala. Kita rasa mati itu jauh je. Kita rasa mati itu bukan kita, itu orang lain, kita lambat lagi kan. Macam mana nak masukkan, kita nak rasa bahawa mati itu dekat. Mati itu dekat. Jadi maknanya kalau kita rasa mati itu dekat, kita akan sentiasa bersedia untuk menjaga amal kita, menambah amal kita, buat baik, jauhkan daripada hati-hati yang kita kata mazmumah, sombong, bengkak, benjol itu. Okey, ini tahun baru kita kata, maka tahun baru adalah tahun di mana kita adakah tahu je saja yang baru, tapi hati kita tak baru, otak kita tak baru, perasaan kita tak baru. Maka ini satu kerugian. Kita kata berazam. Azam tinggal azam untuk apa? Maka berazamlah pertama saya nak menjaga hubungan saya dengan Allah. Nak menjaga ketauhidan saya supaya dia bertambah kental. Saya nak menjaga hubungan saya dengan Rasulullah supaya Rasulullah kenal dengan saya. Saya nak menjaga apa kita kata takwa saya supaya saya layak jadi orang bertakwa. Maka orang-orang beginilah yang kita kata redha dengan kematian. Kalau memang kita ditakdirkan mati, dah mati. Macam mana?
Sebab itu ke mana kita pergi ingat, ya Allah, kalau boleh jangan mati di sini, ya Allah. Kalau sedang melancong, sedang berjalan, ya Allah, kalau boleh jangan mati di sini, ya Allah. Bagi aku mati di rumah, ya Allah. Bagi aku sempat balik, ya Allah. Artinya kita sentiasa dekat dengan Allah. Okey? Jadi kita masuk dari bertemu dengan Allah di sini adalah kembali ke negeri akhirat. Okey? Siapa yang suka bertemu Allah, bertemu maknanya mati. Maknanya bertemu akhirat. Okey? Sebab nak jumpa Allah, kena jumpa akhirat dulu. Ini kekuatan yang kita nak angkat. Dan mengharapkan sesuatu yang ada di sisi Allah. Bila kita kata nak bertemu, siapa yang suka nak bertemu dengan Allah, Allah suka bertemu dengannya, maka pertemuan itu kita mengharapkan satu pertemuan yang sangat membahagiakan. Sebab itu doa kita, ya Allah, jadikanlah pertemuan kami denganmu nanti, ya Allah, pertemuan yang membahagiakan. Dan kita doa juga, ya Allah, jadikan lahat kami, ya Allah, satu daripada taman-taman syurga, ya Allah, bukan satu dari lubang-lubang neraka, ya Allah. Matikan kami, ya Allah, dalam keadaan husnul khatimah, ya Allah, sebagaimana engkau mematikan para walimu, ya Allah. Jauhkan kami daripada su'ul khatimah. Maka kekuatan-kekuatan gabungan-gabungan ini, gabungan-gabungan tentang kekuatan ilmu tentang ini, harus kita masak. Masak artinya kita hurai, kita buat, kita jadikan sebahagian daripada perangai kita. Okey, jadi kita kata siapa suka bertemu dengan Allah, apa masa bertemu, pasti kita menemui apa yang namanya kematian. Berjumpa dengan akhirat. Okey. Kemudian, bukan maksudnya kematian itu sendiri. Bukan mati itu saja. Okey, kerana semuanya tidak menyukai tidak menyukai. Semua orang takut mati. Okey, semua orang takut mati. Apa sebab? Maksudnya adalah kematian itu sendiri kerana semuanya tidak menyukai. Siapa yang meninggal dunia dan membencinya, maka dia akan suka bertemu Allah. Siapa yang mengutamakan dunia dan condong kepadanya, maka dia benci bertemu Allah. Namun semua ini hanya terjadi dengan kematian. Maknanya kamu suka Allah ke, kamu benci Allah ke, pasti akan melintas apa yang namanya kematian. Jadi kalau yang kita kata yang benci dengan kematian, dia tetap berjumpa juga dengan kematian. Yang suka dengan kematian, dia tetap juga berjumpa dengan kematian. Okey, jadi kematian dan selepas kematian itu baru jumpa namanya akhirat. Bila jumpa namanya kiamat, baru kita akan dibangunkan di dunia yang namanya akhirat. Waalaikumsalam Junaina. Allah, terima kasih kerana turut serta. Kemudian kita katakan maka dia akan suka bertemu Allah. Siapa yang mengutamakan akhirat, pasti Allah akan bagi dia perasaan untuk bertemu, bergembira untuk bertemu dengan Allah. Okay, kemudian dia akan lebih lapang, lebih bersedia. Walaupun kita kata amal kita tak cukup banyak, tapi Allah bila andai sampai waktunya. Andai sampai waktunya, maka aku redha. Maka kita nak balik bagaimana Nabi Ibrahim bila didatangi oleh, ini contoh-contoh kematian yang kita bacakan kemarin. Masih ada sikit lagi sambung sebenarnya. Tapi dah lompat ke depan dah. Allah minta maaf banyak, nanti kita ulang balik insya-Allah. Maka Nabi Ibrahim kata pada malaikat maut, kamu datang melawat ke datang nak bertugas? Okay, malaikat maut kata, datang untuk bertugas. Bukan datang untuk bertamu. Okay. Begitu juga dengan Nabi Sulaiman dulu. Ataupun kata-kata maknanya kekuatan-kekuatan. Kebanyakan Nabi-Nabi bersahabat dengan malaikat maut. Mereka kata melawat dan sebagainya. Jadi kali ini Nabi Ibrahim kata pada malaikat maut, kamu ni nak okay. Terima kasih. Kamu nak Lati Usman. Wah, nama sedap. Sehat cikgu kita. Syukur Alhamdulillah. Anak mu kayak gitu. Allahu Akbar. Doakanlah cikgu-cikgunya ni walaupun udah hujung-hujung usia supaya dia sehat, walafiat dan gembira menjalani kehidupan. Maka kita katakan sekali lagi, kita mesti melalui kematian. Maka tidak boleh tidak. Kita yang beriman, kita yang mengaku ada Allah, kita yang mengaku ada dunia dan ada akhirat, maka kematian tetap kita jumpa. Okay? Oleh sebab itu kita kata jangan terus jadi hamba dunia. Jangan terus jadi hamba harta. Jangan terus jadi hamba manusia. Jangan terus jadi hamba perut. Jangan terus jadi hamba nafsu. Kerana ini orang... apa kita kata, kalau sifat-sifat ini yang kita layan, maka kita adalah hamba dunia. Sangat sayang dengan dunia, sangat sibuk dengan dunia, sangat penting dengan dunia dan melihat akhirat sebagai sekecil-kecilnya. Ini yang kita katakan dia benci dengan kematian, maka dia benci bertemu dengan Allah dan Allah juga benci bertemu dengannya. Perkataan Aisyah radhiyallahu anha yang menyebut kematian bukan pertemuan dengan Allah,
menunjukkan bahawa kematian itu bukan pertemuan. Akan tetapi kematian itu ialah kejadian sampingan, bukan tujuan yang hendak dicapai, kerana dia dianjurkan bersabar dan tabah menghadapi segala penderitaan kematian sampai mendapat kemenangan untuk bertemu dengan Allah. Jadi proses untuk bertemu dengan Allah, maknanya bukan kematian itu yang paling penting. Yang paling penting setelah kematian, setelah melalui apa namanya liang lahat, setelah menemui apa yang namanya ujian atau kita kata kesulitan di liang lahat, maka baru kita dibangkitkan di akhirat. Maka bertemu Allah itu di akhirat, bukan di liang lahat. Maka di liang lahat adalah proses atau jalan untuk kita nanti tak mampu bertemu Allah dengan bergembira atau bertemu Allah dalam keadaan yang menderita. Oleh sebab itu kita kata dia adalah alat, ataupun dia dikatakan dia adalah merupakan perkara sampingan untuk menjadi proses, menjadi stesen R&R untuk berjumpa Allah. Maka kita kata kekuatannya nak diangkat ialah kita melengkapkan diri kita bagaimana nak selamat di alam barzah. Macam mana nak tenteram di alam barzah, ya Allah, Tuhanku, jadikan liang lahat kami, ya Allah, satu daripada taman-taman syurga, ya Allah. Maka sekali lagi kita nak bangun balik, kita kata, Junaidah Idris, dunia tempat persinggahan, akhirat yang kekal abadi. Itu kekuatan yang kita nak angkat. Bila kata Kak Rukiah Haji Kia, wanted to be, silakan Kak Silah, terima kasih Umi. Maknanya kekuatan yang nak dibangun tadi kita kata kita bukan saja harus ingat mati, kerana mati itu merupakan stesen R&R yang kita harus singgah sebelum jumpanya kiamat, sebelum kita dibangunkan dan oleh Allah semula sekali lagi, dihidupkan sekali lagi untuk menjalani apa yang namanya kehidupan di alam barzah. Bukan kehidupan di alam akhirat. Bukan terus mati terus jumpa. Dok, kita harus dulu merasakan Waalaikumsalam. Naimah Hashim. Kekuatan yang nak dibangun. Kemudian kita kata Taibi berkata, perkataan Aisyah, kami benci kematian seakan-akan memberi kesan bertemu Allah. Berarti kematian itu akan tetapi bukan itu maksudnya, kerana pertemuan dengan Allah itu bukan kematian dengan dalil riwayat lain yang menyebut, dan kematian itu bukanlah pertemuan dengan Allah. Hanya saja kerana kematian merupakan sarana menuju pertemuan dengan Allah, maka kata kematian digunakan untuk mengungkapkan pertemu dengan Allah itu. Maka Aisyah mengatakan kami takut kematian. Kematian yang ditakuti oleh Aisyah, dia maksudkan bukan di alam barzah, tapi setelah bertemu, melintasi alam barzah, sudah singgah di tempat persinggahan, sudah selesai semua urusan-urusan awalnya kita di alam barzah, maka nanti menunggu datangnya kiamat, maka kita akan dibangkitkan di mahsyar, dan insya-Allah barulah proses alam akhirat itu bermula, dan di sanalah penentuan nasib apa yang kita lakukan semasa di dunia, menyelamatkan kita di alam barzah dan menyelamatkan kita, membolehkan kita bertemu Allah. Maka kematian merupakan sarana, artinya merupakan proses, merupakan jalan, merupakan jalan untuk bertemu dengan Allah. Maka kematian digunakan untuk ungkapan tadi bila Siti Aisyah mengatakan, bertanya pada Rasulullah, mengatakan pada Rasul, kami takut kematian. Bukan dia takut kematian, tapi dia nak berjumpa Allah sebenarnya. Kemudian kita kata itu yang pertama, siapa senang bertemu Allah, ingat, kalau kita kata su'ul khatimah akan dapat kita selamatkan, ataupun kita dapat menyelamatkan diri daripada su'ul khatimah pada mereka yang senang berjumpa Allah. Maknanya senang berjumpa Allah, maka Allah juga senang berjumpa kita. Waalaikumsalam Raja Nurhanizah dan juga Sukmawati. Allah, waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih turut serta. Dan kemudian kita katakan
Perbuatan-perbuatan itu bergantung pada penutupnya. Okey, apa yang sebabnya maksudkan perbuatan itu bergantung pada penutup. Tapi Sahal bin Sa'ad bahawa Nabi SAW bertemu dengan seorang musyrik. Di antara kaum muslimin itu ada seorang yang tidak membiarkan musuh yang bersembunyi dan kabur kecuali dia ikut dan membunuhnya dengan pedangnya. Sehingga mereka berkata tidak ada seorang yang paling memuaskan hari itu dibanding si Fulan. Maknanya dia kata dia terus berjuang. Kan Rasulullah bersabda dia termasuk ahli neraka. Lalu seorang dari mereka berkata, aku akan membayangi dan mengikutinya. Okey. Si Fulan itu terluka hebat sehingga dia ingin cepat-cepat mati. Maka dia meletakkan pangkal pedangnya ke tanah dan hujungnya di antara dadanya. Kemudian dia menekan dirinya dengan pedang itu sehingga dia telah membunuh diri sendiri. Ini kita kata perbuatan-perbuatan itu tergantung penutupnya. Seorang hamba Allah yang sudah ikut berjuang, sudah luka penuh penderitaan luka-luka di badannya, okey, tapi dia tidak sabar untuk menunggu kematian, tidak mampu, tidak tahan menjalani kesakitan, akhirnya dia menikam dirinya sendiri, maka Nabi kata apa? Dia adalah calon neraka. Okey, ini yang kita takut. Sebab itu kita kata semua perbuatan kita ini tergantung bagaimana akhirnya. Okay, mula tadi dia betul berjuang kerana Allah. Tapi dah terlalu sakit, maka tak mampu nak menahan sakitnya. Dia akhirnya hilang ingatan ataupun hilang kekuatan. Akhirnya dia membunuh diri sendiri. Maka dia akhirnya masuk neraka. Orang yang mengikutinya menghadap Rasulullah dan berkata, aku bersaksi bahawa engkau adalah utusan Allah, dan dia ceritakan kisah tadi. Rasulullah bersabda, sesungguhnya ada seseorang yang melakukan perbuatan ahli syurga, okay, dalam pandangan manusia, sebab pemuda tadi turut berjuang dengan Rasulullah, berperang dan luka-luka, tetapi akhirnya di hujungnya dia mati dalam keadaan su'ul khotimah. Ini kita kata ada orang yang kita katakan nampaknya indah perbuatannya itu di mata manusia. Okey, perbuatan yang kita kata pergi jihad itu adalah perbuatan ataupun penampilan ataupun ibadahnya orang-orang ahli syurga. Okey. Tetapi kita kata apa? Padahal dia termasuk ahli neraka. Dan ada seorang yang melakukan perbuatan ahli neraka dalam pandangan manusia, padahal dia termasuk ahli syurga. Di sini yang kita nak kena kemah. Kena ada ilmu banyak ni. Okay? Ada orang yang nampaknya buat baik di mata manusia. Okay? Sangat baik di mata manusia, dan perbuatannya itu dianggap sebagai perbuatan ahli syurga, dan dianggap dia adalah calon syurga. Tapi di mata Allah sebenarnya dia adalah calon neraka, kerana perbuatan baiknya di bahagian permulaan dan di akhirnya dia menjadi perbuatan ahli neraka. Ini yang kita paling takut ni. Kita paling takut kalau kita sekarang dah mula buat baik, kita mohon dengan Allah supaya di akhir perjalanan kita tak terjebak lagi. Tak terjebak dengan niat yang salah, tak terjebak dengan berubah niat, tak terjebak dengan perubahan keadaan. Dari mula saya miskin, sekarang saya kaya. Jadi kalau saya kaya, saya berhaklah untuk sombong. Saya berhaklah untuk gedekut. Salah. Masa berusaha dulu, ya Allah bagi aku rezeki, bagi rezeki naikkan, majukan syarikat saya. Tapi bila syarikatnya maju, dia sudah mula ego, mula sombong, mula kedekut. Okay. Waalaikumsalam, Rohani. Mudah-mudahan kita juga diberikan kekuatan untuk terus berteman dari hari ke hari. Maka kekuatan yang kita nak angkat, tolong jaga. Kamu buat itu ujungnya apa? Ada orang mulanya ikhlas tapi ujungnya sangkut. Ada orang, ini kekuatan. Kadang-kadang dia nampak dah baik dah tapi niat pula salah. Okey. Sebagaimana kata tadi kita kata orang yang berjihad tapi masuk neraka, sama juga orang yang bersedekah tapi masuk neraka, sama juga orang yang mengajar tapi juga masuk neraka. Kerana peringkat awal perbuatan itu macam ahli syurga. Tapi oleh kerana berubah niatnya, oleh kerana ada matlamat lain yang tersimpan di hujungnya, maka akhirnya orang-orang yang nampak macam baik tadi itu akhirnya tercampak ke neraka. Na'udzubillah min zalik.
Al-Bukhari menambah, Al-Bukhari menambah dalam riwayat lain, hanya saja perbuatan-perbuatan itu tergantung penutupnya, pengakhirnya. Orang yang sedekah tapi akhirnya kata apa? Kamu ni nak minta kat orang lain ke? Minta kat aku je. Peringkat awalnya dia sedang memberi, tapi setelah kerap diminta, dia hilang kekuatan. Bila dia hilang kekuatan, dia mula congong-cengeng. Akhirnya perbuatan yang awal tadi cantik, tapi harinya lemah ragam. Okey. Kemudian kita kata, tadi kita kata orang yang nak jumpa Allah, apa kita kata? Siapa yang sedang bertemu Allah, maka Allah senang bertemu dengannya. Maka su'ul khatimah ialah orang yang tidak senang untuk berjumpa Allah. Yang kedua tadi kita kata, orang yang mendapat su'ul khatimah ialah orang yang perbuatannya dari segi zahirnya, dari segi mata manusianya, dia adalah melakukan perbuatan ahli syurga, tetapi di hujungnya dia menjadi ahli neraka. Yang ketiga kita kata perbuatan terakhir warisan perbuatan terdahulu. Itu maksudnya apa? Ibn Rajab rahimahullah berkata, secara global perbuatan terakhir adalah warisan perbuatan terdahulu. Kadang-kadang kita kata dulu kita mulanya meragam, kemudian kita baik, tapi ujungnya meragam juga. Itu yang kita takut. Semua ini telah tersebut dalam kitab terdahulu. Dari sini boleh diketahui, minta maaf dah pukul 4. Rasa takut para salaf bertambah besar terhadap apa kita kata su'ul khotimah. Di antara mereka ada yang cemas kerana mengingat perbuatan masa lalu. Ada juga yang berpendapat bahawa hati orang-orang yang baik bergantung pada perbuatan terakhirnya. Orang ni baik sepanjang hidup, tapi akhirnya meragam. Itu na'udzubillah min zalik. Mereka mengatakan dengan perbuatan apa kita akan ditutup. Sedang hati orang-orang yang mendekatkan diri kepada Allah bergantung kepada perbuatan-perbuatan terdahulu. Perbuatan apa yang telah dilakukan untuk diri kita. Bermakna nak mengingat pada kita, kalau kata-kata dulu mula kita meragam, kemudian kita baik, tapi kita nak balik meragam ke tak? Ini yang kita nak jaga. Kalau dulu meragam tapi sekarang hijrah nak jadi baik, maka tolong pegang baik kita tu mesti sampai ke akhir hayat. Minta maaf banyak, masanya dah terlepas, dah terhabis. Maka kita berhenti di sini. Mudah-mudahan kita dapat, tadi kita kata siapa betul bersuka bertemu Allah, maka bangunlah rasa bahagia nak bertemu Allah di hati kita, dalam ibadah kita, dalam segala kerja buat kita. Kedua, tolonglah ambil kira jangan sampai perbuatan ahli syurga bertukar menjadi perbuatan ahli neraka. Artinya kita kata di peringkat awalnya bagus, tapi akhirnya rosak. Seperti yang berlaku pada perang tadi, pada pemuda tadi. Kemudian kita kata perbuatan terakhir warisan perbuatan terdahulu. Apa kita buat masa lalu adalah timbul kesannya setelah kita di hujungnya kalau kita tidak berhati-hati. Mudah-mudahan sedikit yang kita kongsi petang ini akan membantu kita berhati-hati terhadap niat dan terhadap ibadah-ibadah yang kita lakukan. Mudah-mudahan hati kita tetap rindu dengan Allah, ingin bertemu Allah dan mengharapkan Allah bimbing kita untuk terus merasa dekat dengan Allah, insya-Allah. Jadi terima kasih banyak atas sudi teman berteman walaupun lambat sikit hari ini kerana ada tamu. Jadi mudah-mudahan yang sedikit ini akan menjadi sebahagian daripada kekuatan. Sekali lagi tolong doakan umi sihat walafiat, mudah-mudahan dapat menyambung dan panjang umur. Dan yang kedua, kita masih ada tamu sahabat petang yang sedang tertadah untuk menadah sedekah-sedekah dari tuan-tuan untuk membolehkan kita terus menabur menjasa, membuat ibadah untuk mereka-mereka yang masih lagi berperang, berjuang membaiki diri setelah mangsa-mangsa banjir. Jadi kita capai mana yang dekat, kita capai mana yang sempat, dan sekali lagi sempatkanlah untuk mendaftar diri menjadi orang yang menjadi tangan-tangannya Allah untuk membantu mereka-mereka yang sedang disentuh Allah. Mudah-mudahan sentuhan kita akan menjadikan sentuh Allah itu bahagia buat mereka. Malam-malam ada satu cerita mereka baru dapat kemarin, ada sebuah rumah yang sangat miskin, tak ada apa-apa di rumahnya, hanya ada tikar buruk dan bantal buruk dan semua pinggan-pinggan buruk belaka. Dia kata apa, syukur ada banjir, kerana bila banjir banyak dapat bantuan, dapat apa, dapat tikar baru, dapat piyuk baru, dapat bantal baru dan sebagainya. Itu sebahagian dari nikmat yang Allah sediakan untuk mereka-mereka yang redha melalui sulitnya hidup.
Jadi sekali lagi terima kasih, ampun dan maaf. Jumpa lagi insyaAllah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Terima kasih kepada semua yang kita kata turut serta menemankan kita bersama memeriahkan sembang petang kita pada petang ini. Selamat tahun baru. Mudah-mudahan tahun baru ini membaharui segala keyakinan bahawa kita sangat dekat dengan Allah. Allah sangat sayang kita dan Allah itu maha baik. Sekali lagi, jumpa lagi insyaAllah. Terima kasih. Selamat beribadah, selamat berjuang, selamat menjadi hamba Allah yang benar-benar diredai. Amin, amin ya Rabbul Alamin. Terima kasih Wan Sama-Sama, Wan Sapinah dan seluruh ahli keluarga, seluruh